Binati og minahal kong matalom nun. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News. Ang channel sa Balot Sir. Ang channel sa Kalambuan. Dari sa lungsod sa Matalom guys. Ito ang ganahan mo palit og balot. Ari lang ta sa Matalom Municipal Plaza guys. Okay, palit na magbalot guys. There is Matalo Municipal Plaza guys. Palit mo guys. Okay, palit naman ulit guys. There is Matalom Municipal Plaza. There is sa lungsod sa Matalom guys. Okay. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod. Today is April 5, 2024. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.